thermometer ndi zwa zwithu zwo vhuya fhaṱwa nga wani kale ndi khou ita vha kuthermometer kwanga kwa mini a si tshifhinga tsha zwithermometer zwino na malwadze o ḓalesa vho dzholaho ndi vho dzholaho kale wethu hu sa thivha na malwadze aya zwino u tea u dzhola u khou tou vhuyela na malwadze na vhafumakadzi vhahuluhulu maḓuvhano vha khou dzhola ndi vhuyaḓa a songo kopa kha tou zwa zwithu zwo sina a zwi na vhutshilo nga ngomu hu na problem ri dzula fhasi ra amba ende munna waṋu khathu ha nga dzuli a muṱhannga vhutshilo vhu tshi khou ya khuliso ḓo vha khou aluwa vhutshilo vhu tshi khou ya khuliso ḓo vha tshi khou aluwa na malwadze nḓilani a ya ṱanganiwa nao zwi amba uri maanḓa e a vha nao kale a tshi aluwa a tshi vha na 50 years a nga fani na maanḓa a muthu wa 25 years zwino train yourself kha ḓi traine a ḓivhe zwezwi zwa hanefha paulo uri muvhili wanga ndi tou sinḓa ni nga si fe trainani muvhili waṋu ni vhe na zwine na tendelana khazwo sa muṱa arali ho bvelela vhulwadze nḓilani ri khou zwi amba hezwi ngauri riṋe ri khou ṱangana na mafhungo manzhi vha vhuya vha dzudza vhathu vhavhili vha pfa wa munna soko ri ndi uri hoyu u itisa zwiṅwe vhone vhomme zwi khou itisani ha kha vha vhudzisanevho ndi uri navho vha itisa zwiṅwevho vha zwi ḓivha uri a huna zwino khou lweliwa ndi dzi protein a dzi khou waniwa protein dza sa waniwa zwi amba uri hu vha na gagara gagara ende a huna no ḓo ḓo zwi thoma zwori ndi uri mukene ha khou itani mukene ha khou itani zwino ipfi ḽa mudzimu khathui thi ndi khou dzhaya fha zwipiḓa ndi zwivhinzhi zwinzhi ipfi ḽa mudzimu ḽi ri inwa maḓi a tshisima tshau tsha misi iḽa u tshe muswa vho muno nda songo vha vhona ṅwananga ha nda songo vha vhona shem zwino inwa maḓi a tshisima tshau hezwi muthu ri tshi khou amba nga tshisima a hu na muthu o no tou ri zwino a tshi khou pfa ḓora zwino tshisima tshi hone zwino a ri maḓi hone ndi ḓo tou nwa nga madekwana mara mafhungo vhone vha khou pfa vho muthu a tshi khou pfa ḓora zwino maḓi a hone zwi amba uri u tou itani u tea nwa maḓi hezwo zwi khou tamba uri mini khathu zwe zwino no bikela vhakegulu nga masiari ni songo vha ḽa tou tsholivo nga zwiḽa zwikete zwa matoko nga zwiḽa zwikete zwe na vha ni khou hwaya ngazwo muṱa zwiḽa zwikete zwe na vha ni khou ita mini mini khou sa ni tshi gonya ngazwo zwi tshi kha ḓivha ḓuvha ḽa tou kovhela zwa zwino zwithu zwo no leluwa nga maanḓa ho no vha na dzi whatsapp musi ini ni tshi khou ya maḓuvhani a ni tou thoma ni tou ṱwa ni khou ri na tou lindela a tshi vhuya a tshi ni fara na vha kona uri a vha zwi ḓivhi zwa uri ndi maḓuvhani houḽa muthu riṋe ri khou ni isa kha muporofita ri khou ni isa kha munna waṋu a ri khou musa kha muporofita zwa vhukuma khuliso ha vumbi zwa uri hoyu u maḓuvhani hoyu u tea u tou mu vhudza in time ṋamusi zwiḽiwa zwavho a vha nga zwi wani ngauri ndi maḓuvhani a huna tshithu tsho khakheaho khazwo ngauri hezwi na zwithu zwine na ḓo thoma na tou mu lindela ni ḓo vha ni tshi khou rwa mupengo nga hwayi a ṱuwa ha nga vhuyi vhone vha tshi khou pfa nga vha khou nakisa badi vha tou no tou vhudza na vhathu vha ri ndi kha vhege heyi ya vhuraru ndi khou mulaya ha sa vhuya mbona ndi tshipengo hetsho khathu thaithi a i dzheniwi nayo dzinguvhoni bedroom is not a boardroom a si ha mafhungo arali hu na tshithu tshi no netisa munna muṅwe na muṅwe ndi u sumelela ha ndi uri miyavho vha sa iteni ha ndi uri khaladzi yaṋu na sa ndi uri hezwiḽa zwithu zwi netisa muthu ngori ha be nṋe tsho thoma a thi nangi u bebiwa muṱani wa lidovho ndi songo tou mangala ndo bebiwa kha honouḽa muṱa na hanevhaḽa vhathu vha dza dzi character hu na ipfi ḽa mudzimu ḽi ri khathu ni ḓivhalaho shavha ḽa vhathu na vha mazwala waṋu na musi vha tshi dzula zwifhaṱuwo zwo sinyalala u pfhi ri tea u tou vha losha zwino a ri nangi a ri ndi uri vhathu a si mbeu mbeu ndi yone ino nangiwa fha tshanḓani uri heyi tonga i na tshidondo tshitswu i nga si mele mara vhathu a ri koni u vha nanga ende vhathu inwi a ni koni u shandukisa muthu vhutshilo hawe ene muṋe ḓo tou shanduka tshifhinga tshavho tsho shanduka tsho ita mini tsho swika. So ni songo ya u vhea vhathu vha vhathu kha dzi position, zwi tshi ḓo ni balela ni ḓo dzhia dzibege na shavha. Ende arali hu na zwithu zwine khou shonisesa ndi zwa vhasidzana vhane vho to ita no to itela na dzishawa vha dovha fothi vha shavha vhuhadzi. Hezwo zwithu zwi khou shonisesa nga maanḓa u fhirisa zwithu zwoṱhe. So nṋe ndo vha ndi tshi khou ri ḓiteleni favor musi ni tshi swika ngei muḓini, ivhani na ndavha na vhathu vhoṱhe, ni fune vhathu vhoṱhe, ni vhe mufumakadzi o ṱalifhaho sa mufumakadzi wa Sunema ane na musi ṅwana wawe o sia o mu fukedza tshitumbui a tshi vhudzisiwa a ri zwoṱhe zwo luga. Hu na vhathu vho no ṱoḓa vha tshi ḓi ita dzi prayer party na dzanani ngei kerekeni vha tshi khou ṱoḓa pfa mafhungo aṋu. Ḓigudiseni uri hoyo muhwalo wa Mudzimu vha mpha vha u sungusedza vha u tsheka vha wana wo eḓana nungo dzanga. Zwi amba uri ni ḓo zwi kona. Arali vha hone vhakomana vhaṋu vha mazhakanḓila vho zwi konaho, na inwi ni ḓo zwi kona. Ni songo kopela zwithu sa kopeliwiho ngauri ni ḓo vha na problem. Zwino zwezwi Mudzimu vha tshi ndi khou tsini no fhedzisa thilengi zwezwi mutovholi ndo to ṋewa zwipiḓa zwivhili zwezwi ni tshi khou tshimbila murena vha ḓo ni fhaṱutshedza na nga vhana. Zwino mbete that's why u tshi pfi double bed maḓuvhano vha khou nakisa vha tshi ri king na dzi queen. Mbete ndi wa vhathu vhavhili vho funanaho, a si wa ṅwana. Ṅwana u rengelwa cot bed yawe a vhewa kha cot bed u itela uri nga tshifhinga tshine maḓagalana a ḓo vha khou tea u tanga ngatsho ṅwana a vhe a siho tsini, ngauri ṅwana ndi phaṱhutshedzo i bva vhudzimuni mara kha vhetshelwe thungo. Ndi tshi fhedzisa ndi khou ri a songo roba fhulufhelo ḽa munna wawe nga u amba vhugaligali. Vha zwi ḓivha zwithu zwi no pfi vhugaligali? Arali vha tshi ṱoḓa u vhona vhathu vha re na vhugaligali thi ndi vhafumakadzi, especially zwino hu tshi khou iwa kha December. Vhafumakadzi vha na vhugaligali luṅwe vho dzhena dzi tshelede dza kiḽabani. Hezwi zwe badzhete ya vha i khou funzwa nga yo to ri bva nnḓa zwanḓa ro to lavhelesa. A songo ita vhugaligali khathutshelo na musi zwo vhifhisa hani, hu na fhethu hune kha gude u amba ngoho zwi ḓo seiva marriage yawe. Ene na ene u muthu u ya khakha na vhathu vha ngei muḓini, hoyu ndi muthu u ya khakha mara u na nḓevhe u ya pfa. Vha pfa zwi tshi khou to yesa kha vha dzule naye fhasi vha ambe naye vha songo mu dzhadzha. Arali hu na zwithu zwine khou vha vhesa ndi u dzhadzhiwa. Vhathu vha shavha na vhone vho rali vho dzula afho nda songo thoma vha dzhadzha he ndi uri tshitaela tshavho tsha vhavhudzi, he ndi uri dzi earring dzavho dze vha ambara, ndi uri vha ḓo zwi pfa zwori vha tonga vho nyadziwa vho to vhewa fhasi. U dzhadzhiwa khathu vha songo mu dzhadzha, kha vha mu vhidze vha ambe naye. Zwa vha balelavho zwo bala, kha vha tende zwori muthu hoyunoni ha ngo mpfavho mara wavho mushumo vhone vho ita mini, vho ita.